Ba mhaith liom buíochas a ghabháil leis an bhfoireann anseo istigh i Smock Alley. I'd like to thank the staff, Conor, Cara and all of them in Smock Alley. Tá sé iontach ar fad. Ba mhaith liom chomh maith, nuair atá daoine le linn na féile ansin, ní bhfaigheann siad aitheantas ar bith agus tá mé ag caint faoi na teicneoirí agus tá bean uasal darbh ainm Lisa Capel thuas ansin ag tabhairt faoi chúrsaí fuaime agus tá fear uasal darbh ainm Cathal Brios Quinn ag tabhairt faoi na soilse. Sílim go bhfuil bualadh bos tuillte acu. Teachtaireacht thar a bheith tábhachtach, faoi mar a dúirt siad, má tá fón póca agat, bí 100% go bhfuil sé múchta mar táimid ag déanamh taifead ar an léiriú agus tá gach seans gur féidir le fón an taifead a scriosadh. Ok? Ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghabháil leis an Chomhairle Ealaíon, le Foras na Gaeilge agus Comhairle na Cathrach as maoiniú a chur ar fáil. Ba mhaith liom buíochas a ghabháil le le Majella agus Fiona atá ag obair liom ag Imram agus le Breandán Ó Céillaigh agus an Bord Stiúrtha. Beidh imeachtaí eile againn anseo i rith na seachtaine. Beidh Bard na Páirce againn, ceiliúradh ar shaol agus ar shaothar Mhíchíl Uí Mhuircheartaigh. Beidh Amhráin na Gealaí, tionscadal Phoebe Bridgers againn agus beidh turas againn i nDún Laoghaire ag an deireadh seachtaine, seó ilmheánach filíochta le Rody Gorman faoi cheantar Bhaile Átha Cliath agus cósta Chill Mhantáin agus mar sin le ceol ó Seán McErlaine agus íomhánna le Margaret Lonergan. Agus beidh Ar an gCoigríoch againn ag deireadh na féile, bunaithe ar an gcoigríoch atá curtha in eagar ag Cló Iar-Chonnacht agus tá dráma faoi inimirceach agus mar sin de atá i gceist agus ciníochas atá ag teacht chun cinn sa tír seo, so cineál freagra atá ann, cruthaithe ag Caitríona Ní Mhurchú. Anois, anocht. Julie Breathnach Banwood, Is scríbhneoir, file, síceolaí agus ealaíontóir í Julie. Tógadh í i gCeantar na nOileán i gConamara ach tá sí ag cur fúithi san Astráil Thiar le fada an lá anois. Ag scríobh faoina céad chnuasach filíochta, Dánta Póca, dúirt Caitlín Nic Íomhair, Molaim an file as an chnuasach breá seo ach go háirithe as an dua atá caite aici ag saothrú na ndánta a phléann le hábhair nach furasta labhairt fúthu. Is filíocht chróga fhisiciúil í seo. Chóirigh sí, chóirigh na dánta seo mé, éiríonn leo a bheith lom agus allbrach ag an am céanna. I measc na leabharthaí eile atá foilsithe aici tá Ar Thóir Gach Ní agus Ó Thréanna Eile, From Other Earths, scríofa scríofa le Colin Ryan. Ach an rud is annamh is iontach, sé sin le rá, dánta próis i nGaeilge, ní ritheann mórán acu liomsa. Tá sé sin sa bhFraincis le Arthur Rimbaud agus Baudelaire agus mar sin de. Ach an rud atá i gceist sna dánta seo, tá cineál, tá siad scaoilte amach Ach taobh istigh de na dánta tá rithimí ann go fóill agus tá ceol iontu agus tá scéalaíocht iontu. Tá siad ar maos le scéalta agus tá Julie ag tochailt sa chuimhne, ag dul siar go Conamara agus ansin soir chun na Astráile. Tá daonnacht iontu, trua agus grá. Sa dán 'Inimirceach' deireann sí, 'Dúisíonn scéalta bhréagacha ón gcogadh i m'intinn agus tá siad ag pléascadh le fuaimeanna. Scread na bhfaoileán ina cheol agus tá boladh iontu, tá dathanna iontu, túise de phollairí tar éis sochraide i séipéil chloiche an Oileáin Ghlas. Tá na céadfaí múscailte san fhilíocht seo agus tá an léitheoir ag rocadh is ag damhsa le focail Julie. Agus bhí léirmheas ann scríofa ag Dymphna Lonergan, Prose poetry offers freedom from structure while retaining rhythm, imagery and emotional layering. Cnámha Scoilte, Split Bones is for all lovers of fine lyrical poetry and prose poetry who relish how the ordinary can be made extraordinary. Beidh ceoltóirí linn anocht, beidh Jack Talty linn. Is ceoltóir traidisiúnta é Jack as Contae an Chláir. Siar i 2011 d'eisigh sé albam dar teideal Na Fir Bolg le Cormac Begley. Bhunaigh sé Ensemble Ériu le Niall Ó Lochlainn agus i measc na CDanna atá curtha amach aige tá Imbas agus Stargazer. Stargazer. Ag scríobh faoi Jack, dúirt Siobhán Long san Irish Times, A concertina renaissance man with an ear for the sublime who has continually sought out the rarely illuminated corners where the concertina thrives. Beidh Síle Denvir linn anocht. Is amhránaí sean-nóis agus cláirseoir í Síle Denvir. Tógadh í i gConamara, cosúil le Julie. Casann sí go minic ina haonar ach ina theannta sin d'oibrigh sí i gcomhar le cuid mhaith de na ceoltóirí is mó le rá sa gceol Gaelach. Bhí baint aici leis na Chieftains, Liadán, bhí sí ar an ardán le Barry Kerr, Liam Ó Maonlaí, Martin Hayes, Úna Monaghan, Lillis Ó Laoire, Iarla Ó Lionáird agus araile agus araile. Is seanchara í leis an bhféile Imram. Bronnadh Gradam Ceoil TG4 d'Amhránaí na Bliana uirthi siar i 2023. Is draoi amach is amach í. Tá triúr draoi le bheith in ard anois. Cuirigí na múrtha fáilte roimh. Beidh físeán againn, bhí fís, beochan le bheith againn le Kim Sharkey ach faraor mar gheall ar fadhbanna teicniúla ní féidir linn tabhairt faoi na beocháin. Beidh físeáin atá cruthaithe ag Margaret Lonergan le feiceáil. So anois cuirigí na múrtha fáilte roimh Jack, Síle agus Julie. Hup! Canann an t-éan seo dá phort. An chéad canta, silte mar mhil tré theanga rúnda ó bhun putóige nach gcloiseann mórán. An dara fáiscthe stoite is snasta don domhan mór ach as barr a béil amháin. 'S do ghrabhadh sínte faoi bhun na dún. Do ghobsta is a gcornach ar an ór bhuí. 'S do bhéilín ródheas a bhuí le glún. Ná cuir an scéala faoi mo dhéansa go raibh tú i ngéibheann leis an tart ar ball. Ó ainnis i gcéim brách as leac Loch Éirne A'd fhliuchadh do bhéilín 's do chroí 'na lár. 'S ní banna caoire atá mo chuimhne. An lon dubh, an chéirseach nó an t-éinín glas. Ach mo bhonnán buí bán. 'S go mba chosúil liom féin é anuas na Ó bhí sé go síoraí ag ól na dí agus deir siad go mbím féin amhlaidh seal chiúin deoir a mhaíte nach scaoileadh de shíor é ar eagla go bhfaighinn-se bás le tart. 'Gus dúirt mo bhean liom ligean gan ól mar nach mbeinnse beo ach seal beag. Séard a dúirt mé léithe go dtuga sí a héadach mar go mba fada ar mo shaolsa an deoch úd fháil. Nach bhfeiceann sibh é ná na píobáin réidh a ghabh in éag leis an tart ar ball sa chúr san oíche léimhe. Ó fliuchaigí bhur mbéil mar bruíon ní bhfaighidh sibh i ndiaidh bhur mbáis. Colg Hans is Mariella. Shnámh siad go faillíoch ar bhruach an chladaigh i bhfad i ndiaidh na scléipe. Grabhróg an ghleo, lóbaí cupán phorsalain is cluasa crúscaí le rósanna dearga deilgneacha. Imeall óir ar photaí tae is Phoenix coscrach ag ardú ó lasracha tintrí dearga ar shásair. An Royal Albert a chaoin Mam go haiféalach ag croitheadh a cinn. Old Country Roses a bhí spáráilte go dtiocfadh Meiriceánaí nó fear na bpaidríní ar cuairt, nó duine éigin eile, Hilliard dar léi, ach gan iad a chur amú ar na gasúir. Shín sí i línte ar sheilf an drisiúir iad mar dhuais. Tháinig siad i ndubh na hoíche. Méar cheangailte le grá is drúis a cheap sí. Féasóg fada ghiobach ag searradh ó smig Hans is Mariella gealgháireach giodamach. Gur fhág siad leis an mbainneachán i gciúnas reoite is clabhta eascainí m'athar. Scuab Mam na smidiríní. Is síscéal gan insint i ngach píosa. Colg is dócha, a dúirt sí, spriúchadh i stoirm. Is cheangail dlaíoga feamainne thart orthu ina snaidhm mar mharóg gan fáilte. Á dtachtadh. Is mheall faocha na mara chun na farraigí fairsinge iad mar chomhluadar go dtí a mbailte nua gan chion, colg ná máthair. Inimirceach. Déanann sé crónán le mo thaobh. Dordán ciúin a thagann ó bhun a bhoilg, measaim ó Swan Lake, is bánn sé an mánrán i nguairneán im thimpeall. Snámhann a guth ar nós leacht mín bog trí mo chluasa. Faigheann an fear féasógach an caife, 2 stumpa de chupáin Ghiúdacha faoi phluid phúdar seacláide. Is cloisim streancán an Mhacadónaigh. Is é ag díriú na gcupán giortacha ar na sósair. Cuimlíonn sí a lámh go ceanúil ar nós cleachtadh nár ghlac sé go héasca. Dúisíonn scéalta bréagacha ón gcogadh i m'intinn. Grá i mbráillíní sneachta Skopje, cótaí fíona fada ag pógadh na rúitíní is riteoga ribeacha Rúiseacha, dordveidhlíní, stingil le cloigíneacht. Hata leathan duilleach is cúl catach na mná á mhealladh. Gur thosaigh scéal nua sa talamh dóite seo. A gcuid cótaí troma anois crochta ar chrúcaí meirgeacha chun báis is dusta. Ag fanacht lena gcuairt abhaile. Coirníní cuacha, a gcuid gruaige fós léi. Liath is curtha faoi smacht ar mhaice muiníl le bioráin leathana airgid. Is craiceann a gcuid lámha daite le grian is scéalta taistil. Brionglóid agus eascaine. An áit úd. Deora drúchta ag sciorradh síos na pánaí beaga leis an mbainneachán. Is an tais ag snámhaíl ó bhun ballaí cloiche, an caonach liath á mhungailt gan trócaire. An áit a bhfuil scread na bhfaoileán ina cheol, ag ciorclú na dtrálaer ag lorg putóga nó eite éisc. Drúcht. Ag blaoscadh. Is oighear lag i locháin ag scoilteadh faoi mheáchan shála do bhróg mar chalóga brúite. Feamainn bhoilgneach ina cocaí ar bharr cladaigh, tarraingt triomaigh chun tuile is trá. Fiántas sna farraigí cuaracha. Díoscán maide rámha ar chnoga. An áit úd. Ribe ráibéise ag piasteáil trí shliogán na bhfaochán i lochán trá. Gal ag searradh ó photaí stáin. Na claibíní ag damhsa faoi bhrú a bhrí. Gríosach guail is adhmaid á phléascadh i sornóg iarainn. Boladh na luiche dóite á fholmhú roimh bhricfeasta. Siúlóid mhaidine le leadóg ghaoithe ar leiceann, uiscí spréite de chaochadh is de bheochan. Neantóga ina suí gan suntas gan chontúirt anois, ag múscailt scéalta ó d'óige faoi ghol is rúitíní loiscthe. Deilgní ó chrann spíonáin. Síolfhraganna mar phluid ar locháin. Torbáin ag scairdeadh. Túis i do pholláirí. Tar éis sochraide i séipéal cloiche i ngleann glas, a dhíon ag díoscán is ag osnaí le pónán na stoirme báistí. Tae scalltach i gcupán stáin. Ansin. An áit úd. Mar bhrionglóid. Mar mhallacht. Nach bhfágtar. Comhghuaillí. Chlúmhraigh tú i gcúl mo chinn gur tháinig mé ar lorg do phinn ar chárta Nollag, an ceann deireanach úd a bhí curtha i dtaisce i bhfráma go barainneach mar sheoid óir ar chúl do phictiúir ina teallach. Dreoilín brónach amú sa sneachta ar a chlúdach. Na coirnéil sceite tréigthe. Shíothlaigh d'aghaidh a fhág romham gan focal, gach cor, lúb, cas, cuar is drioball le cor do mhéire ag cumadh scéalta fút is d'ardú ó do thuama socraithe. Ar bhord mahogany tá puchóidí is scrathanna vearnaise ag bolgadh is calóga seargtha ag snámh i mbabhla bainne. Tae buí bog i gcupán porsalainn. Craiceann ime is cnocán suibhe sútha talún ar drann baile agat, maidin dhubh gheimhridh ag réiteach don scoil. Dá bharra teasa curtha agat le mo rúitíní, ag scríobh leithscéil dom go bhféadfainn an rang staire úd a sheachaint. Díle ag ropadh pánaí na fuinneoige. Ní dhéanfadh eolas faoi réabhlóid na Fraince ná Operation Barbarossa tairbhe domsa, mar nach suaithne é. a cheap tú. Is b'fhearr liomsa a bheith ag brionglóidí i gcúinní is ag cumadh scéalta faoi rudaí nár tharla riamh. Is suíonn paistí ded chorp i mo lámha inniu, mo chur i gcuimhne gur agat a bhí an ceart. Ag cruthú grá i bPáras bréagach. I ndú na hoíche is an codladh le mo sheachaint, an ciúnas mar chudás i gcluas. Tugaim leathshúil dhrogallach chaoch ar sholas móin an sméideadh soilseach. Tá an leathsféar thuaidh faoi lán seoil le sioscadh cainte is gníomhaíochta, domhan dúisithe i ndóigh beo. Sleamhnaím go síogach isteach ina cheartlár. Eolas básaithe is beo ag guairneáil as éadan. Romham, fúm, tríom. Stopann cuid ag bun mo chosa. Déanaim scrolláil leisciúil le m'ordóg gan suntas, á sciarmholadh tharam gan mheas. Glaonn taibhsí ó m'óige is taibhsí nua orm chun comhrá is cainte. Táim ar thóir mo Pháras. I suil na mbrionglóide tá crann eocailipte is srutháin shioscacha ag rith le fána, blas na lintile im bhéal is coinnle feinile ag dó i gcrúscaí bána, fad na fáideoige ag giortú le gach léimneach den lasair. Is grá, grá, grá. Flúirse grá. Á roinnt go flaithiúil, á dháileadh amach as potaí le spadail adhmaid i mbabhlaí cré. Grá flaithiúil, maíteach is réidh le scrúdú. Grá gan tois, teorainn ná coinníoll. Grá glactha, grá gan mheáchan. Grá súgrach. Grá dathúil is lonrach. Grá cogarnach i ndordán. Grá ciúin máithriúil. Grá gan deireadh. Grá éigreachta. Grá nach ngoideann an bás. Craobhscaoileadh caoch. Chaoin an paidreachán úd. Í siúd atá díograiseach dírithe ar ghóilín faoin mbreithiúnas aeirí. Ollphéisteanna dearga trasna na T-léine ag slí peacaí, is tintrí ó Ifreann ag loisceadh cearthanna le fírinní, deir sí. Go bhfeabhsaíonn an Mhaighdean Mhuire gach uile bhuairt. Gur cheart muinín a chur inti. Go raibh fianaise faighte aici. Gur gabhdán Dé a corp. Soitheach na bhfíréan. Is í ag soiscéalacht ar bhóithre ar bís is caoineadh na dTrí Muire á phléascadh aici os ard a cinn. Dár graitheadh ó shuan chun machnamh a dhéanamh ar ár bpeacaí is go dtabharfadh sí ábhar do bhrionglóide duit. Sásamh intinne, suaimhneas anama, síoraíocht saoil. Chaoin sí go ndéanfaí réiteach ar do chuid is do chás. Thiocfadh meabhair chucu siúd gan tuiscint, chloisfeadh an cluasbhodhar is dhúiseodh focail is glórtha iontu siúd gan smid ná siolla. Nach raibh ort ach do lámh a ardú. D'iarr mé orainn Mam a fheabhsú le díograis múnraí, i ngol caoch le deora. Is bosa fuaite i bpaidir laethúil. D'imigh sí ar aon nós. Sa phaidir aspail. I bhfaca tú mo ghrá bán? Ó chon is ó chnó. Chonaic mé ar ball é á ruaig ag an abhainn. Ó chon is ó chnó. Cé hí sin siar a bhfuil a gruaig le bánú? Ó chon is ó chnó. Muise cé bheadh ann mura mbeadh Máirín? Ó chon is ó chnó. Mise cén fear breá tá ar chrann na páise. Ochón is ochón ó. An é nach n-aithníonn tú do mhac a Mháirín? Ochón is ochón ó. An é sin m'aicín a d'iompair mé tri ráithe? Ochón is ochón ó, nó an é sin an maicín a rugadh insa stábla? Ochón is ochón ó 'Gus éist a Mháirín is ná bí cráite. Ochón is ochón ó, tá mná mo chaointe le breith fós a Mháirín. Ochón is ochón ó. Mooncakes. Tá an loch fágtha gan chúram is am an sciath-nóna chugainn. Cloigíní beaga rothair ag clingeadh ar shlí go dtí an margadh ar sheanrothar Raleigh Brooks le coscán amháin meirgeach caite. Mála plaisteach riabhach ceangailte ar chúl. Bean lúbtha bhasach ag scuabadh le dha chiseán rópa trasna guaillí ar an gcosán romham. Caitheann sí géarshúil orm go hamhrasach. An chulaith dhorcha chumannach ag bá a cnámharlaigh scrútaí atá le feiceáil tríd an ábhar tanaí tréigthe. Babhlaí cruach ag tincéireacht leis na cipíní iocháin miotail i dtithe adhmaid is gal na ríse ag méanfach ó chócaireáin mhóra. Déanaim margadh leis na díoltóirí go líonaim mo mhála le péitseoga raimhre, lítsi is torthaí tropaiceacha aibí. Sciobann an rambútán dearg mo shúil is tugaim fáisceadh beag dó chun é a mheas. Fear na bpáipéar le mo thaobh is mé ag ceangal mo sheanrothar is an Chantóinis ghéar á screadach aige in ard a chinn ag malartú na yuan giobacha le aon duine a thagann chuige is a cheannódh a chuid irisí. Suíonn céadta sáinnithe mar shiongáin ag trasnú na dtraenacha. Ó dheas, droichead mór Guangzhou crochta os cionn Abhainn na bPéarlaí, ag fuáil dhá thalamh le chéile is na comaitéirí croite ag streaclanacht mar sclobrachóirí i dtreo na mbialainne le haghaidh an lóin. Ar aghaidh leis an ngíoscán ar an rothar meirgeach. Tá Chen Yu ag sú iógart úr ó bhuidéal le sop ar bhinse ar an mbealach is gúna rufach mar bhrídeog uirthi ó na seachtóidí. Déanaim malartú beannachtaí léi. Léimeann sí ar an trasnán gan chuireadh is déanann muid an bealach trasna thar dhroichid chruiteacha ghiortacha is an duilleog bháite sínte mar phluid ar dhromchla locha. Laindéir dhearga crochta ar chrúcaí doirse ag ceiliúradh an bháis. Ceoldráma Bheijing ag sianaíl mar phian chráite tri fhuinneoga adhmaid na dtithe. Mooncakes ag fuarú ar leaca fuinneoige. Maidin Domhnaigh ó Penang go Langkawi 1998. Líonann sí an suíochán folamh le mo thaobh. Folt sleamhain iarnáilte is lonrach ag doirteadh síos a droma. Cumhrán muscach mo choíche, a craiceann cóirithe le hola is fuaite go lag ar chnámharlach caite, na greamanna faoi strus. Barr a guaillí lom pógtha ag grian. Leagann sí leabhar ar gcúl. Teideal nach n-aithním. Litreacha óir ag screadach trasna an chlúdaigh. Scéalta deartha i gcolúin charachtair Shínise. Útamáil is túnacán. Clic búcla. Tiontaíonn sí a cuid gruaige is tumann sí a súile sa leabhar á mungailt mar chíor. Leánn sí isteach ins na leathanaigh. Síneann an t-óstach tuáillí fliucha chugainn. Ní chrochann sí súil air is í ag cuimilt a méar. Crónán inneallach. Í fós amú sna pictiúirí scríofa. Sníomhaim scéalta faoina fuarála, a cuspóir, cumas a cuid cantachta, feidhm a turas, a mealltóireacht. Ar ais ar talamh deifríonn sí uaim ina cuaifeach, a cuspóir ag cur teannadh léi. Sciorrann sí mar bhean sí trí lúbraí dorchlaí an chríochfoirt is cognaítear í trí dhóirse sleamhain amplacha. Taisteal intíre go Bullsbrook, WA. Suaimhníonn síocháin na maidine an talamh. Ardaíonn an ghrian mo choíche go mall is mé ag taisteal i dtreo an oirthir, trasna an fhiántais mhóir gaineamhlach a mbealach i duilliúr romham, áit a ngreamaíonn saíocht de bhascadh. Diúlann an traenbhóthar mé fúthu, mo phlobarnáil amach gan chúram. Codlaíonn an bóthar romham mar thaibhse teanga. Leadhbanna leathana leatharacha liocrais is an tsearbh dubh ag bogadh i locháin faoi ionsaí theas na maidine. Sroichim an baile beag dúr. Aosta is bocht, tirim is traochta. Lorg loiscthe na gréine ar na ballaí buí tuirseacha, caite le dó. Seanstáisiún peitril meirgeach. Tithe na ndráibhéirí. Seantrucanna ag iompar chlár tine is madraí séideánacha ag cneadadh ceangailte ar a ndroim. Ceol tuaithe á shrónáil ó charranna ar chosáin. Tarrthaithe mhianadóireachta ag fuadar tharam faoi chúram ag iompar tolladóirí is tochaltóirí amplacha ag réiteach don ghoid mór ón bPilbara. Crann calamondin sa gcúlra. Níos fuaire sa samhradh, a deir muintir an airgid ach nach gcreidim iad. Níl sna crainn sin ach fad ón bhfarraige a mhíním dhom féin, go réasúnta. Ní bheadh fhios a'm cá mbeinn. Is treoshuíomh ar m'intinn. Móinéir loiscthe le splanc an tsamhraidh, tumadh ag screadaíl le bia na ndó, á réiteach féin do chneasú is scíth an gheimhridh. Gleannta Chittering ag baint searradh as a ngéaga is díon crann breactha mar bhruitíneach ar chneas páiste. Fánaí. Níor chuir mé súil orthu. Níor dhíol mé tairbhe as a gcríonnacht, na tithe lúba cama úd, ag crónán amach seanchais is staire ar shráideanna, i bhfalach i scáil na sycamore úr, i measc na mbolcán marbh millteach, ar dhroim na ndroichead cruiteacha leis na huiscí tulcacha ag scairdeadh i srutháin shíodúla. Mar gur chodail siad i m'intinn is m'anam. Is mé báite sa gcriomhtha dhearg. Cruógach á mbrú ó mo chuimhne, á gcur, á séanadh, á bhfágáil ag mo dhaoine chun a n-iontas is a n-áilleacht a adhradh ar mo shon. Bheannaíonn siad díom mar dheoraí, ar nós gur chuma leo gur fhill mé abhaile. I ngealadh an lae. I ngealadh an lae is mé do dhúiseacht is do shúile ag scinneadh, ag cargail is ag bíogadh i mbrionglóidí mocha na maidine. D'fholt clibíneach mar chlimín dóite a bhí fágtha gan fascadh, ionsaithe ag an teas, is a bharr scallta ag gatha na gréine go hamplach, míthrócaireach, mar chuma liom. Gaineamh an lae dóite mar lochán leoite ar an bpiliúr fút. Ag lorg ar do leicne. Ag tarraingt fhéile an lae inné isteach i scéal na maidine inniu. Nuair a bhí na tonnta ag coirleáil tharat is tú ag cartadh go cladach. Ag lúbadh ar an gclár in aghaidh chumhacht an Aigéin India. Cuimlím allais do chodladh ó do bhaithis. Stríocaim siar do chuid gruaige. Casann tú uaim. Ró-luath don scoil mar a bhí sé gach maidin, a chaoin tú go drogallach. Is gatha na gréine ag pléascadh is ag screadaíl tríd na dallóga. Do bhúireach chun suí. Tar éis gach unsa súite asat is an mhaidin fós nua. Ó maidin mhoch do ghabhas amach ar bhruacha Locha Léin. An samhradh ag teacht 'san chraoibh lena ais is lonrach te ón ngréin. Ar thaisteal dhom trí bhailte poirt is bánta mín réidh, cé a gheobhainn le m'ais ach an ghualainn deas le fáinne geal an lae. Ní raibh bróig ná stoca caidhp ná clóca ar mo stóirín óg ón spéir Ach folt fionn órga síos go tráth fás go barr an fhéir. Bhí callán crúite aici 'na glaic is ar dhrúcht ba dheas a scéimh Do rug barr gean ar Véineas deas le fáinne geal an lae. Ó do shuigh an bhriotóig síos le m'ais ar bhinse ghlas an fhéir. Ag magadh léi 's ag maíomh go pras mar bhrí ná scarann léi. 'Sé dúirt sí liom ó imigh uaim is scaoil ar siúl mé réidh Sin i ndiaidh deas na soilse teacht le fáinne geal an lae. An bealach abhaile go teanga mo mhuintire. Níor ghlaoigh tú orm, a shearc sheasmhach, ach gur thuirling mé ar thuras sa tóir ort, mar stalcaire ar sheanleannán ón scáil. Mar go mbascadh luacht i m'óige is ba chumhdach do cholainn cniogtha. Is d'fhan tú taobh liom i gciúnas is i ngleo garbh, mar dhealg ag broidearnach i gcúl mo chinn. Mise a lean go cúthaileach gan smid, mo chlúdach féin sa scáil mar phéas ghadaí créicthe. Nár labhair focal. Ach a sheas go faiteach i do chuideachta, gur ghoid mé lán na súl is cluas is gur aithin mé do chorp romham. Bhlais mé díot le barr mo mhéara. Shlog mé thú mar dheoir ghoirt ar leiceann. B'éadrom bocht go bhfuair mé thú san áit inar leag mé thú is deannach na mblianta dod phlúchadh, tú craptha meirgeach mar long iarainn ar thuampáil, stalctha leathréidhte tuirseach brúscúil ar fhiacail do dhúiseachta, teolaí mar phluid, teanntasach is fáilteach. Fánsruthanna Bells, WA. Shleamhnaigh na fánsruthanna trí chrompáin go fuadrach thar chlocha, gleannta Chittering lena dtaobh sínte i néal chodlata, an gaineamh dearg ag loisceadh go bruach na n-uiscí fiaine. Seangáin ghnóthacha dubha ag scinneadh thar bhruacha go lúfar cosluath. Is seandroichid adhmaid luascacha crochta go hard ón torann. Is na huiscí ag preabarnach thar mhodhléir caonaí atá ina suí mar fhathaí leisciúla codlatacha leis na cianta, iad barrchuarach. Cruthanna cúnga á ndíonadh acu is ag cataíl a bhfeacht. Scoilteann an gaineamh tais faoina gcosa le gach meáchan coisméige mar chritheanna talúna beaga. Nathracha nimhe dubha ag análú na gréine. Glaoim ar mo ghairím beaga cosanta, an glaoch imníoch siúd a dheifreodh cuisle croí. Stánadh scanrach go bhfuil sé lem thaobh. Cuirtear i gcuimhne dhom cá bhfuil, cá bhfuil, cá seasaim. Áit ar leannán iad áilleacht is contúirt. Dúnmharú Brigadoon i 2021, Siar Chittering, WA. Ba ar an Satharn a ghlaoigh na cnoic uirthi, go ngoidfeadh sí a gciúnas, a mórgacht, a mistéir, go líonfadh sí lán a boilg lena ngrá. An dreapadh ciúin chun a mbarr lena seanchapall crupach leathchaoch. Chun feiceáil. Chun blaiseadh. Chun cloisteáil. Chun adhradh. Chun líonadh is athbhreith. Gur tháinig an dó olcach. Is Brigadoon fágtha ag snagaireacht gan anáil. Is chiúin í scread na gcrann lúbtha úd. Sheas siad dóite óna rútaí, a gcolainne clogach, barrloiscthe, spuaiceach, buailte, tinn, a gcneá ag sileadh na ndeor tirim. Cnámharlach an bhalbaigh ar na cosáin dhubha roimpi. Ciúnas folamh an ghleanna gan iomann éan, gan ainmhí. Bás is easnamh ag sianaíl os ár gcomhair. Marbh. Dubh. Tráite. Scártha. Taibhseach. Briosc. Tirim sácráilte. Ba ar an Satharn seo nár ghlaoigh Brigadoon uirthi ach gur chaoin sí léi i bpian ar a cuairt. mar gurbh deatach a hanáil is púdar a cuid uiscí. Beirt ghéise ar chnoc, Kyoto 2005. Shiúil siad go tuisleach ar chosán cnocán sléibhe le hais claí cloiche is sruthán síoda. Garraithe smachtaithe ag ealaíontóirí lena dtaobh. Gach duilleog ar ghéag, tomhaiste is cuartha go cruinn, curtha i leith mar chanbhás cruthaithe. Lámh le lámh méarcheangailte bhíodar gan ghíog, ag streachlánach go ciotrúnta ar shlipéirí adhmaid mar lapa donn linbh i mbróga mná fásta. Forálach don turasóir seo a ghoid lán na súl. Stócach i bhfalach i bpúdar na meilme. Amú inniu in áilleacht an ré inné. Mín-Ultach, bánghnéitheach, cuardhromach, deargliopach, scéiniúil, riailbhéasach. Sciorr siad leo mar ghirsí cúthaileacha ag scigeadh ina mbosa. Ar chúl theampall na ndíonta cuachacha trí chuirtíní veilbhite. Le scátháin gan solas ná riail ná smacht. Sceirningealú. Sciorraim amach as an swag canbhás, conradh chiúin na hoíche. Caochann gatha na gréine. Marbhán na maidine mar bheochan. Ionsaí na cuileoga ag sléacht na súl mar mhac tíre ag alpadh conablach fia ar thóir fliuchán. Beannaím deora allais na hoíche dúrallas na maidine. Bricfeasta. Réitíonn an craiceann don chath cosanta á chruachan féin. Solas ag iomrascáil le himreasc súl. Bua an nádúir. Uachtar á sméaradh. Déanaim leipre chaoch isteach sa reef. Fuarú. Faoiseamh. Cathair chóiréil chrústúil cruthaithe faoi chos. Foraois fhiáin fheamainneach faoin bhfarraige, beo agus básaithe. Atlantis na mara fúm sínte mar chairpéad corrach, i bhfalach is ar seó. Déanaim fíochán trína cuid sráideanna, cúng is ársa. Commune éisc is créatúir dhathannacha ag lúbarnáil is ag sleamhnú thar a chéile mar chomaitéirí traenacha lán le dualgais, deifir is díograis. Bléideanna scolbacha ag sá amach romham, mo bhagairt lena gcuid imeall sábhacha borrach, mo ghlaoch chun a gcontúirt a bhlaiseadh. Déanaim scimeáil tríothu le muinín bhréagach is rithim m'anála mo threorú. Pléascann an ciúnas mo chluasa, an sciúgaíl isteach, ardú an chliabhraigh, an brú amach. Is gach lán béil mo cheansú, mo chothromú. Craiceann uisce ag ardú is ag socrú sa bhasc ag bá na súl is an salann ina ndó. Ar thaobh na cathrach tá cnocáin is gleannta sínte romham mar bhrúchtach bolcán faoin tuath. Déanann stumpa toirtil, toirte, sleamhnú tharam, cruashliogadh go fuaralach. Slogtar abhaile é le treoir go dorchadas, dorchadas thóin poill ar nós go raibh a fhios aige an bealach abhaile. Tarraingítear cairpéid chrua craicinn choiréil trasna mo choise ag slisne chupán mo ghlúnach. Á hoscailt mar cháca le bolg leathbhruite. Leánn ribíní dearga fola uaim mar locháin dearga tríd an bhfarraige, go luaineach ag taisteal ina slaodanna tiubha is tanaí, mar abhainn veilbhite ag rith tríd an gcathair chrústúil. Dúch dearg ag scinneadh tharam mar scairfeanna síoda ligthe le gaoth. Sleamhnaíonn roc ga nimhe fúm. Deireann corra shúil nach mbainim leo anseo gur le farraigí fuara mé, gur le slata mara, feamainn bhoilgneach, carraigín is creathnach dhubh mé. Táim ardaithe ón gceannchathair isteach sa mbád i gclabhta laige is lúcháire. Faoistin cloch. Bhí rud éigin faoin ngaoth sin a ghlaoigh, an t-olagón caointeach cráite úd a choinneáil ar an airdeall i ndúil na hoíche ar fhaitíos go mbeadh duine róshocraithe. Is an talamh leis. Seasc, feannta is gan mhaithiúnas. Go mba leis an anam amháin í. Gan bia ná deoch á thairiscint aici ach gur bheathaigh sí anam cráite. Ba í an ghaoth úd a d'fhág balbh gan smid mé. Ach b'ó na clocha a shil an sioscadh is b'iad a mheall comhrá asam. Gur shéid siad tríom lán an bhéil d'fhocail is d'urnaí le teannadh. Lena raimhreacht, lena scraitheanna gealchneasach. Lena ngoba géara, caonach clúdaithe mar phluid ghlas, is nuair a scoilt siad, ba istigh iontu a bhí croí na loinnreach. Solas nár thuig mé ariamh a thois. Glainneacht is boigeacht chraiceann páiste nuabheirthe ina gceartlár. Bhí síóga ársa ár sinsear iontu ina suí mar bhreithiúna is sagairt, fealsúnach is frithchaiteach, scáileach smaointeach, is lena gcuid méara lúbtha, gobacha a ghlaoigh siad orm, a ghlaoigh siad chucu mé chun faoistine. Thóig na clocha siúd mo lámha is leag siad ar chuisle mo chroí iad, is ghlac siad le maistínteacht is le mianta, le bás is beatha, is gach smál ar mo cholainn, is d'fhéach siad ar gach peaca a d'fhág a lorg. Is dúirt siad liom nach raibh ionam ach duine. Scaip siad mo laigí trasna na gcnoc is na gcnocán go dtí nár aithin mé iad romham. Codlaím lena ndubh, déanaim brionglóid ar an nglas, éirím lena mbán. Iompaíonn a gcuid scailpeanna ar bhláthanna fás. Is ghlaoigh comhrá na gcloch úd orm i gciúnas na hoíche, i nguthanna a cruthaíodh domsa amháin, is i ndathanna nach n-ansaíonn d'éinne ach mé. Le gach tuirlingt gréine, lagaíonn a nglaoch go gol geoine. go sioscadh síodúla, go dtí go n-éistear liom is go dtiteann mo chorp i gciúnas buíoch. Spraoi páiste. Rinneamar carn i lár an urláir leis na héadaí, cótaí liath fíona a tháinig as Sasana i bhfad romhainn, a bhain le ré fadó is a d'iompair a rúin féin is muid báite ina fhad. Cábaí leathana a shuí ar na guaillí is cnaipí ramhra de mhéara beaga a líonfadh lán na glaice. Scairfeanna síoda a scuabfadh smig, hataí veilbhite is caipíní feilt le cleití caola éadroma ag pramsáil óna mbarr. Slabhraí óir is seodra snasta ag léineadh ó bhrollach geansaí. Bróiste ag lonrú le clocha Gréagacha gorma. Criostail chorcra ag sileadh ó chluas. Gúnaí craobhacha le cabhail thrilsithe á ndíriú suas mar mhná fásta stalcacha. Péarlaí slaodacha fog na rúitíní. Sála leathana á dtarraingt ag cosa beaga go ciotach. Is muide ar stáitse bréagach ag rothlú is ag damhsa, banphrionsaí, maighdean mara, lucht sí, ag tuirling le scigireacht an pháiste, amú i gcéile. Seoithín, seó, mo stór é mo leaba, mo sheod gan chealg, mo chuid den tsaol mór. Seoithín, seó, nach mór é an t-aingeal, mo stóirín ina leaba 'na chodladh gan bhrón. A leana mo chléibh go n-éirí do chodladh leat. Séan agus sonas gach oíche 'n do chomhair. Tá mise le do thaobh ag guí ort ná mbeannacht. Seoithín ar leana ní mó tú Ó mo leana. Síógaí geala faoi choinnré an earraigh ag imirt ag ól. Seo iad aniar iad ag glaoch ar mo leanna le mian í a tharraingt isteach sa lios mór. A leanna mo chléibh go n-éirí do chodladh, Séan agus sonas gach oíche 'na chomhair. Tá mise le do thaobh ag guí ort na mbeanna. Seoithín a leanna ní mó tú leo. Jack Lundy! Sinéad Denvir! Julie Breathnach Banwait! Agus imreoidh go deo! Agus beimid ar ais anseo oíche Aoine agus oíche Shathairn, bígí linn, beimid ag iomramh, hup!